Уаанӡатәи адырраҭарақәа рҟны ишыжәбоз еиԥш, Амандеи сареи Аԥсуа театр ҳаҭааит, Адгәыр Ақаҩба арепетициа анымҩаԥигоз. Во-первых, у нас гости, Кавказское телевидение, и большое им спасибо за то, что они как бы, да, вот выделили время своё для того, чтобы поучаствовать в нашей с вами работе. Ишаҳдыруа еиԥш, Адгәыр Михаил-иԥа злеишәаџьбароу режиссиоруп. Убас шакәугьы, Аманда акулисахь анеира азин лиҭеит. Они убьют друг друга быстрее. Шәҩызара саҭышәшьарц, суҳәоит уара, алаԥыц икылҟьаз! Не спешим! Кыр иаԥсаны акыр сызҳәама? Шаҟаҵәҟьаз иҳәеит, миссис, ари Сол иакәзар убас. Убри аамҭазы иџьоушьаша хҭысқәа мҩаԥысуа иалагеит асценаҿ еиԥш акулисаҿгьы. Сара акулисаҿы актиорцәа срыҿцәажәеит. Анаҩс апиеса ахәҭак актиорцәа ахьыхәмаруа срылан. Уажәшьҭа асцена ааныжьтәын. Аха амизансцена убас ишьақәыргылан, цашьа сынамҭеит. Саргьы еиҭах актиорцәа рыхәмарра сагәыланахалеит. Бутылку-то возьми, бутылку-то возьми, бутылку-то возьми! Изулакгьы акулиса аҟынтәи азал ахь сцәырҵыр акәын. Убри азы асценагьы аганахь сиасит. Аамҭа цон, Аманда акулиса аҟынтәи дхынҳәуамызт. Саргьы сыӡбеит схала абжьырежиссиор иахь снеины аинтервиу имасхырц. Ну, уже около года. Какие спектакли это было, допустим? «Цилиндр» мой первый спектакль, вот это получается, «Мыло» мой второй спектакль. В чём заключается труд? Какие трудности бывают? Ну, в нашей работе, ну, в любом месте встречаются какие-то определённые трудности, но когда потихоньку свыкаешься с данной работой, эти трудности уже незаметны. Первое время я путался в аппаратуре, многого чего не понимал. Потихоньку свыкся, и теперь как... Твоя практика началась с театра? В Краснодаре и по сей день учусь на звукорежиссёра. Тишина! Она может спокойно пройти без вокала, но если это какой-то экшен и так далее, то есть там, где нужна атмосфера, без музыки и без света, я думаю, никак. Всё равно задаёт тон какой-то. Да, какой-то тон добавляет атмосферу. В любом случае. Дополняет. Дополняет, да. В любом случае. То есть любой спектакль, я думаю, к любому спектаклю необходим хоть тот или иной трек, так скажем. Вот сейчас, Виктор. Вот сейчас, вот сейчас, вот. Шәаангыл! Исгәалашәеит. Уабаҟоу, Солбозо? Ара сыҟоуп. Ара џьара сыҟоуп. Ара џьара сыҟоуп, иугәалашәеит. Арахь уааскьеит. Иарбан иугәалашәаз? Уахьызбахьоу сгәалашәеит. Уанҽукәабоз уаанкылара инеиз аполисмен соуп сара. Сара сакәӡам зҽызкәабоз. Илцәеилаиашьеит сержант, ҳара ҳзы ахаангьы иҽеимкәабаӡац. Абарҭ роуп сыԥҳәыс адәахьы ацынхәра зыҽхәрала аҵыхәан! Ҿумҭын, ҿумҭын, Џьо! Шәыҽшәмырҵысын! Шәеиӷран сыблаауеит! Уаангыл! Абарҭ роуп Памела ацәгьауцәа! Уара иумаӡам азин сыҩнаҭа, абарҭ рҩызцәа ргәынархара. Џьара акыр рхаруҵар уҭахызар, саргьы сыгәра умган. Шәышьҭоу ацәаҩцәа реиԥшуп. Подскажи, или... Ахаан сара ауаа рҿаԥхьа анцәа симҳәаӡан. Дай тексты им. Ахаан ауаа рҟны мабла сақәгыломызт. Ну, дай очки. Цәгьагәышьоуп, аха иҟоуҵарызеи? Уара иаҳнарҵо абзиабара агәаҳәарадагьы аџьабаа ӷәӷәеи аԥышәара дуи шацу. Урҭ ауадаҩрақәа сыриааиртә амч суҭарц суҳәоит. Суҳәоит иара убас бзиа избоз зегьы рыгәқәа еизыблуа иҟалартә еиԥш амч ауҭарц. Абри ала салагоит. Бзиала ҳаиқәшәааит. Аҭак биҭахьоуп. Аҭак биҭахьоуп. Макьана ҳәа. Дахьынхо изымдыруазар акәхап. Ах, Анцәа. Уи мариоуп. Присядь чуть-чуть, повернись сюда. Сюда, сюда присядь. Да, и на неё смотри. На неё смотри. На неё. Ажәҩан ааимҟьоит. Исаҳар сҭахым. Сшәоит. Еиӷьуп акомпаниа. Адада, ажәҩан ааимҟьоит, нас! Спасибо, ребята. Аԥсшьара аамҭақәа раан сара Виолетта Маан аинтервиу лымасуан. Сара насыԥ дуӡӡа сыман атеатр аҿы аус зуқәоз. Ҳара ҳактиорцәа дуӡӡақәа. Сара зны-зынла убас санхәыцуа, убарҭ русумҭақәа, убарҭ закәыз, убарҭ рырҿиамҭақәа аӡәгьы иахьимбо, усҟан уи еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт иаанхаратәы, аха убри абарҭ ҳабиԥара, ҳҿар иахьырымбо даара сгәы иалоуп. Избан акәзар, ҳара урҭ ирҿаҳҵаауаз даара ирацәан. Ахымҩаԥгашьа инаркны, ароль азнеишьа инаркны, иара рзанааҭ азыҟазаара инаркны, уи зегьы ирҿуҵаашаз акы акәын. Сара Анцәа сиашьапкуеит убри еиԥш анасыԥ ахьсымаз. Лео дуӡӡа Касланӡиа, Азиз Агрба дуӡӡа, убарҭ сахьрыцхәмаруаз. Уажәы еиҿҳарԥшуазар, уажәтәи абиԥареи ишԥажәбо, русушьа зеиԥшрои, иҟоума иҵегьы еиӷьны аус рундаз ҳәа ахьышәҳәо, мамзаргьы шәара шәгәаанагарала дара рыҩаӡара ҳаракны иркуп, ирылдыршо даараӡа ирацәоуп? Ҳәарада, урҭ абаҩхатәра злам уаауп ҳәа сызҳәом, аха знызаҵәык сара изларыцҳасшьо акы ыҟоуп. Ҳара ҳхаан ҳусура рацәан. Ииасуамызт убас мызкы спектакльк дҳамажьуа. Уажәы хәыҷык, нас, зегьы ижәдыруа усуп, ҳтеатраҿ хәыҷык аҭагылазаашьа маншәалам, актиор аамҭа ицәыӡуеит, баша иаҭахқәам аусқәа рзы аспектакльқәа рҭыжьра ацымхәрас. Сара исҭахуп убарҭ зегьы маншәалахо. Иҟарҵахьоу рацәоуп даараӡа, аха макьана раԥхьаҟа ирзыԥшу аусумҭақәа рацәахо, дара рхы иақәгәырӷьо, абра жәоуп ҳара ҳаамҭа анааи ҳәа рхы иазырҳәо иҟаларц сҭахуп. Абри Анцәа сиҳәоит. Иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, хымԥада, апремиерахь ҳааиуеит. Иҭабуп. Аманшәалара. Иҭабуп даараӡа. Анаҩс сиҿцәажәеит апоет Геннади Аламиа, иара апиеса аԥсшәахь еиҭеигеит. Убриаҟара сара абри аиҭагара абри ансыдыргала, сзақәшаҳаҭхаз зегь раԥхьаӡа иргылан, иаразнак избаз Вика Маан-ԥҳа лоуп. Абри дыхәмарыр, лара лзыҳәангьы, атеатр азыҳәангьы, ахәаԥшҩы зегь рзыҳәан абри ныҳәак еиԥшхоит ҳәа ус сазхәыцны, ишеиҭазган сара ижәбоит, закәызаалак жәак ихәынчо егьаҟаӡам, абри ԥсышәала иҩушәа убас сахьлыхәаԥшуагьы убриаҟара слеигәырӷьоит, Вика, Вика ҳәа сҳәоит нас, Вика, абри аҩбатәи лқәыԥшра лзыхынҳәызшәа. Ани лара илыхәмаруа иқәра змам аҭакәажә ҳәоуп дшыҟоу, аха ара иқәыԥшхаз уаҩ дыргла акәхазшәа ҳәа сдыруан. Но ещё требует доделок готовящиеся декорации к спектаклю «Дорогая Памела» по пьесе Джона Патрика, да. Художник Виталий Кацба, да, на мой взгляд, очень симпатичная идея с вот этим потолком подвесным, с этими вертящимися дверями. Я не знаю, здесь это... То есть это двери, да, получается? Да, это двери, которые как турникет вращаются вокруг собственной оси, здесь и здесь. То есть меняется мизансцена? Да, смотрите, вот. Человек может входить, может прятаться, да, может скрываться за этим, да. Потолок в какой-то момент может переворачиваться, и какие-то там секреты, которые мы планируем, да, оттуда могут появляться на сцене. Лестницы, вход на улицу, вход в подвал якобы. Здесь, видите, ещё недоделанные колонны, да, вот их сегодня только начали. Ящики, которые, собственно, здесь не будет ни стульев, ни столов, ничего. Будут разбросаны ящики. Их штук 10 или 12 будет, да, где-то. Вот у меня вопрос, кстати, возник. И я знаю, что вы приехали из России. Да. Скажите, вы навсегда приехали возглавить национальный театр? Нет, о том, что возглавить национальный театр, вообще речи не идёт, да. Да, я приехал к себе на родину, домой. И меня приняли режиссёром-постановщиком. Какие дальнейшие творческие планы? Во-первых, надо восстановить спектакль, который я совсем недавно поставил, но он по каким-то причинам, не зависящим от меня, оказался в сложном положении. Это «Ромео и Джульетта», премьера прошлого года. «Дорогая Памела», это ближайшая премьера, на стадии работы с художником, да. Это пьеса Даура Зантария, царство ему небесное, да. «Аҽацәлас», урысшәала аҽацәлас, летящий олень, бегущий олень, стремительный олень. Это очень любопытный материал, он родился вообще-то из киносценария. Она не имеет сценической истории, да, и это будет, ну, я надеюсь, что это будет первая постановка, как бы, да, на сцене Абхазского драматического театра. И всё же с какими трудностями на сегодняшний день вы сталкиваетесь и с какими радостями? Ну, радость у нас одна, понимаете, да, как бы, в театре должна проходить ежедневная, планомерная работа. Я слышала, что вы преподавали молодым актёрам в Бразилии, в Германии. Ну, и Насколько это правда? Да, это, ну, это не только. Я вообще, где, какой бы театр я ни принимал, да, я всегда, практически всегда набирал студию при этом театре, да. Педагогика — это такая моя страсть, да, и говорят, что у меня неплохо получается, да, по крайней мере, множество актёров, которых я брал с улицы, да, и они понятия не имели о театре, сейчас уже как бы на виду и работают в профессиональных театрах, в кино снимаются и тому подобное. Я люблю просто это дело, да. Ну, исходя из вашего ответа, можно предположить, что вы и здесь хотите собрать студию. Ну, если как бы даст Бог, да, если сотрудничество с Абхазским театром примет какие-то долгосрочные формы, да, естественно, ну, понимаете, я же смотрю, здесь, с одной стороны, труппа очень большая, человек за 60, да, а при этом молодёжи очень мало. Мне кажется, без молодёжи нет будущего у любого театра, да. Почти все пьесы написаны на молодых. Понимаете, кого интересуют проблемы пожилых людей? Есть разница между молодой энергией, скажем, вашей энергией, да, и энергией пожилого человека. Мы все пожилые немножко вампиры, да, мы подпитываемся, да, энергией молодых. И как бы это нам необходимо, и это необходимо им, потому что мы в обмен передаём свой опыт. Мне кажется, что тут надо не спешить, надо провести такой очень подробный, очень тщательный кастинг, и не только в городе Сухуми, а по всей Абхазии. Просто, да, по деревням, по районам, в поисках талантливых людей, на которых в будущем может быть основываться Абхазский национальный драматический театр. Спасибо большое. Спасибо вам, ребята. Всё. Спасибо. Са зҵаарақәак сымоуп, шәа шәахь сеиҭашәҳәарц сҭахуп, ари адекорациақәа шәара иқәшәыргыло аспектакль иадҳәалоума? Мамоу, ари спектакль ҿыц Адгәыр Ақаҩба иқәиргыло «Сыхаара Памела» адекорациоуп. Аха ҳара уажәы абри асезон аартразы абри Едуардо Ди Филиппо иҩымҭа «Ацилиндр», Инар Ақаҩба иқәиргылаз, атеатр ааҳартуазар, убри ала ҳалагоит. Убри уажәы иаҳгәалаҳаршәоит атекст, амизансценақәа, убри ауп ҳазҿу, убри аҽазыҟаҵара асезон аартра азыҳәан иарала иааҳартырц ҳгәы иҭоуп. Избан иарала? Иара аспектакль ҿыцуп, изымбац рацәаҩуп, нас иара акомедиоуп, иласуп. Сгәы иаанагоит, избоз зегьы иргәаԥхап ҳәа, нас иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿгьы иаҳәо рацәоуп, иаҳәо рацәоуп, иара Едуардо Филиппо иҩымҭа убриаҟара ҵакы амоуп. Иклассиками аклассик, иахьагьы иҳәоит, уаҵәгьы иҳәоит, уаҵәашьҭахьгьы иҳәоит, усҟан иаҳәон. Иахьа абра дҳалагыланы иҩызшәа убри ацилиндр атема шиҩыз. Ҳазынтәык дышҳақәԥаны аҭыԥқәа рахь ацара ҳаҿыми? Ҳхырхәа, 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 ԥшьынап ҳаҭыԥ ҳауанда ҳәа. Убасҟангьы амни ацилиндр аҿаԥхьа ихырхәа, ихырхәа, ԥшьынап убри атема. Цәгьала ибзианы иҟаҵоуп, избоз зегьы ныҳәак еиԥш ирыдыркылап. Ус анакәха, ҳаргьы ҳазыԥшуп, излагәасҭо ала, акарантин ашьҭахь шәгәалагара аԥсҭазаара даараӡа ибзиоуп, атеатр ахь. Уи, актиорцәа зегьы атеатр аҿы аус зуа дарбанзаалакгьы атеатр аус анамуа, ари акино уҭухыр, ауаа идурбоит, аҩны утәангьы, аха ари атеатр аҿы уааины аус уны азал аҿы утәамкәа, атеатр аҟазара излареиԥшым, абрантәи зыԥсы ҭоу ауаҩы, абнагь зыԥсы ҭоу ауаҩы, агьрыбжьаӡамкәа. Агьи акино мариоуп, агьи асахьа ҭызхуагьы мариоуп, ашәҟәы зегьы итәы мариоуп, аха ҳтәы цәгьыҵәҟьоуп. Ицәгьоуп, избан акәзар, аӡәы дытәамзаргьы актиор, абрантә актиори азал азрители, абарҭ реимадара еиҳау егьыҟаӡам актиор изыҳәан. Ныҳәоуп иааҳартыр, уаҩ дчымзимхар, аамҭа бзиа ҟалар, ныҳәоуп ҳа ҳзыҳәан ҳәа рҭахума. Ҭабуп, ҭабуп шәаргьы. Ҭабуп. Атеатр аусзуҩцәеи актиорцәа рзы даара игәырӷьароуп атеатр ашәқәа ахьаатуа. Аус цоит уажәы аспектакль ҿыц ақәыргыларазы, аха асезон ҳалагоит иқәҳаргылахьоу аспектакль «Цилиндр» ала. Акарантин аамҭақәа рзы ааԥхьара ҳаман афестиваль ахь, жәларбжьаратә рфестиваль «Южная сцена» ҳәа изыхьӡу, убрахь иҳашьҭит авидеоверсиа, избанзар ачымазаҩра иахҟьаны актиорцәа руаӡәк дычмазаҩхан, ҳзымцаӡеит. Ҳактиорцәа ақәра змоу ыҟоуп, убырҭ ишрашьашәало еиԥш, иаҳа ишырзеиӷьу еиԥш, убыс хәыҷы-хәыҷла аусура ҳалагоит. Мчыбжьык ахь спектакльк ҳгәы иҭоуп. Ҳҭахуп еиужьны атеатр аус аурц, аха макьана алшара уаҩы изы ҳамаӡам. Излаҳалшо ала, иахьа атеатр аплощадкақәа зегьы рҿы аус мҩаԥысуеит. Ахра, уара иуаҳазма Адгәыр Михаил-иԥа ииҳәаз? Иара аҿар идикылоит актиортә ҟазара злоу. Угәы шԥаанаго, сара сыдикылару? Хәыԥ-хәыԥшәа бидикылоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аиаша уҳәома? Иудыруеи, мышкызны саргьы абри асцена ду аҿы ақәгылара сылшап. Ушьҭа сақәгәыӷлоит.